Karbi Anglong angkang pia long ta than bang arni ta London. District Judiciary Karbi Anglong pen kachere make jiapan quit drugs change life po athe PNC by Kipachijing. Bokajan College along social freshers meet kapamana long EM Richard Togdi aluhiaman pen kachetong dun. Kacharli ahin aning ki hangpik ari sejang atomaphan isi birda kemi Karbi Anglong tourism asai campaign patir pi ponsi State Institute of Hotel Management Dimapur along kecharli don long japan isi varsai kemi wan pilo labangso institute along pen nangli sonia puthak charli long igji isi abangke diploma in food production lapen food and beverage service lakiningkan isira achiti mapharman kecharli ahin ki jumnai sita HS ki untang nangji lapen phan pike rapho matei 45% pen aki jum kalidet nangji jongsi percentage mesen bonta tangka maha kaduri do pulo tangte scholarship over size tami long poningji lapen hinia bangke hunar se rozgar tak puchiklo jon thom aparman labangso course longpen nangli ki tun ke dang ke rim ki bi benchenglo ason puthak charli long igji ke charli abangke ki jom nai seta ingdeng phopen krehini mate class 5 pen class 12 ang bong ka charli donangji lapen ladak asia ke me bangke nangli tangka sika isi chapadam de pin pen charli don longji ke charli tangdet panlote 100% job placement mate boring over sai tami mesen thedung hotel salong varsai long igji men kache thabja phan ke jut siar ni ke hotpon ke chiti ni phai ner kep arni an ning ke hangatum ang tonalam ka chini pa media phan 9365492465 kalite Karbi Anglong tourism asahem di phualong humri damignon tangte bangso institute long ke charli ki untang atom pen kache than panalam the RJ tha Nilemen antong tero dili top muka pen Karbi Anglong tourism department pen hotel management itumhan nang pacharli pon nagong FC institute placement dili fan kita Guwahati Radiation Blue Karbi Anglong life Adap Abirta long pen ilisami mirinahan sepi pinia birtang ton pen arjuponik tha Kidam tang chiti ni phai phor ni laki than bangar ni mate teachers day arani lo bangsor ni date pia dang along loki charli klim somar tu mithang athan banga tu maphan ninggang sam anong e kachipajir ponji aphan than bangar ni ketalon sonsi Karbi Anglong district along sitame prek jam adimalong talon pon Lasonsi Karbi Anglong angkang pia long teachers day ketalon ponsi Loki charli klim somar tu ningkarong pen asap sovet sitame ningkang samben than banga tu maphan nong e chipi pon long lo Bonta Korkanthi constituency ka parlo teke langjon LP school along ke chiklojon ni so sepen than bang innuta kavidera jok halada ke charli klim somar tu mabangke than bang aphan ke char choponji dima bangki ningduksi chipi pon rong lo Pini lagi tanbang rani mati teachers deh. Anda me pini ningdu kalam. Dak na hundin angko kabangke. Te pini dak teachers deh. Wapis tame dak teacher mati tanbang abe. Tame la tanbang abe pin. Kan si tame alang itu melabangson si tanbang rani talon pon si labangso tanbang rani kosong si alang tum ke talon mah mati labangso school long. Tanbang kami komentumen mah hai alam ke puthak sini pon japan litum nonomat pini sepatir pipon mate dak tekelang jun aru KSE alang amai pu alang lidu mate alang lipan aju connection non pen pini pen polotante tuman sa po July pen jika belu mati pini July te Agustus an pini ke September 5 an lo Tante pini tanbang arani lo, si tanbang arani, kebetulan si ketalon lah bang, sulung nang tanpon ini mah. Ini bang so tanbang ketalon arani bangke ni tum smart ban aning parong nengji, gua puthak kan ni tum smart ban pucerap citu si ini dak koloni corporate ke po tang mondor nito bilang ni tamen nak cakap dono bang so Bangso school along Loki charli osomar pangrum pet bang trok ner kep pen bang trok sir kep an doji Bonta school along athan bang chiklojonia prang along kapreka school along kachiterek phit ajok
bangso school along lokichar li students atum ke manghu mangra masonsi nangman detlu bangso jok lahai somar tuma phan matha si KSA tikilangjun aro amai phu ajoy tok bilapen alang lipunu dhon tok biatum si than pon bom lupasi alang litum nangche thandun la henlo ma karbiang long a quality education ke school along than bangatum avi pin pensetami karbiang long a lokedo au somartum lot hekrinti jima lasi alam pen kali akam pen paklang ponra than bang kavi school along an than bang pidamason te klim somartuma phan ale long ponji lapen ansi karbiang long a lo quality education nang manji dongmuka pen samsing inti karbiang long lai Kithurmi a oviatum rakia marpen kachipajok thekjia phan pu kemang pen District Judicial Karbi Anglong atum patirpi ponsi pregjam bike riders asong atum pen bike ke pachijenga sai keding Patumi chiti ni phai phorni karbiang long rialo kithurmi a oviatum phan rakia marpen kapejok thekjia phan pu akimang pen District Judiciary Karbiang long atum ke patirpi ponalong District Legal Service Authority Diphu Bar Association District Administration Karbiang long atum Mas Council apen pregjam hamphang asong atum cherap chitudunsi kachiremek Quit Drugs Change Life Pwathipi pen bike ke pachijeng pon Bangso along Barak Royal Rider Jambili Motorcycle Club Rebel Karbiang long Motorcycle Club Vujaru atum kadukawe bangpharo sose a rider atum cherap dunsi Diphu Judicial Karbiang long pen pangchengsi Diphu Golf College Diphu Golf Boys Higher Secondary School apen manja tovar krong thomatovar chitok along an palisi puthot chewang thulo bangso sai chengche prang alohia man pen kachitong dun Honorable Justice Devasis Borwa Judge Guwahati High Court Kam Portfolio Justice of Karbiang long lapen abarim cheparjan bangphu Rajiv Kruatum arideng pen lamaing thur ponsi bangso bike rally pachejeng ponlo labangso mai long tami Diphu Judicial Court a compound along VWDC mate Vulnerable Witness Deposition Center tami alohi panajoksi impu ponlo law বনোৱাৰ পিছত এই দোজ আৰ ৰেষ্ট্ৰিক্টিভ লজ যে আজি এনেকুৱা কৰিব নালাগে কৰিলে এইটো পানিশমেণ্ট হ'ব নহয় কিন্তু মানুহে গম পাব লাগিব নহয় যে আজি এইটো কৰিলে এইটো হ'ব বহুত মানুহে গমো নাপায় যে আজি কোনোবাই যদি ড্ৰাগছ লয় দ্য ফল আউট উইল বি দিছ চ' এইবোৰৰ কাৰণে এইটো বাইক ৰেলীটো কৰিছে আৰু News Report Karbiang Long Live Kidamtang chitini phai player ni Bokajan College along akimi kecharli dun arisoi janga tuma phan kedeng mate Freshers Meet ke padoponsi ningkarong chipi ponrinti Bangso hot Karbiang Termas Council Education EM Richard Tokbi aluhia man penchetong dunsi lokecharli arisoi janga tuma phan aning pathedun Lason si adapor phai kebra chitim apor pen Bokajan College along non akimi degree kecharli arisoi ejanga tuma phan karchomate Socials Freshers Meet amai ke paman pon College Freshers Meet ke paman pon along aluhi sarpo man pen Education EM Richard Tokbi kachitong dun along Bokajan Block Chairman Sardili Be Anparta Karbiang long pen West Karbiang long Anchot Kalisi Assam along anta nongnam kache thangklong Lamarjan Cheparjan Bangphu Rajiv Kro Lapen Mohendro Teron Bokajan College Principal Sanjay Kumar Singh atum pen ke chenglok College ki charli arisoi jangatum chetong dunsi Mai Aliralon Pidun Karbiang Termas Council EM Richard Tokbi pen lam theke jaipon ki Bokajan College labang venture lasi quality education ke padojia bang ki un an pen lang ponpu anparta Karbiang Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang ke mathapon an sose lokichar lehin ke paprang dunji aphan Isia Block pen Chairman Inut pek ponlo lason si Bokajan Block along Chairman Sardili Besi ke palang chari dunji aphan arpu piponlo busi ningje pon quality budale maintain ifan itum kabori na pen Dr. Tuliram Rongha CM nakiman pen pinangan kematha dun imuchida pen ajok nilifan atu yang nakide pen napike itu na target abangke 2025 mission 2025 apasip target je education quality ifan si bori kono na pen bori si
itum HSLC result ami mission nun duan ke thek ponlong lo Loke than pon ke Bokajan College ta aprang pen langdam lipute kichaliao somarta nangbat bomason si thek ponlong lo anparta college than bangatum pen ke than kachepa duk pona jok pinnanga natum ke mesen amarks long pon pusi Bokajan College principal Sanjay Kumar Singh pen ningje pon for newly admitted students. This year we have total 893 freshers, newly admitted students. The breakup is 100 from 4-year undergraduate course Commerce, 352 from 4-year undergraduate course Arts, 360 from Higher Secondary Arts, 81, 82 like that from Higher Secondary Commerce. Along with our fresher social, we all had also felicitated 2 of our gold medalists. Bokajan penanantirang Karbing Long Live Kidamtang chitini phai pli ani ajo por phai kep apor malom harlong abi anathu cheng bil pu arong along kiplaktang seguna thingpi arniwang kedam ver petrolling atum aphan toisi kebi phok kep mate truck kep kanghu thingpi kenapon long Joy pen birta ke long tengsi kidam tang chitti ni phai plia jo por phai ke malom ranger monsing tiso alang liti matuma phan toisi cheng bil puarong along kiplak tang hu thengpi nepon long bangso thengpi kopili alang roi paraisi ke jor ponji pusi tata mobile pen pasun etlo napen atata mobile garita chedam airport si forest asor nepdun long lo non malom thengpi kanghu chainong kanghu chimit mepin nake Havara lo thang asai mo ka choklem thek wang vipin pen danglok drugs ki chua phai nang ki bar pot pusi raratum chethan poninti এনেকা আগৰ পৰা এনেকা ইনফৰমেশ্যন আমি পাই থাকোঁ তাৰপাছত সিহঁতে যোনটো চোৰ সিহঁতে গছ যে চোৰ কৰে সিহঁতে ইনফৰমেশ্যন মানে য'তে ত'তে সিহঁতে থৈ দিয়ে বাইক দি তাতে আমি যেতিয়া যে ইয়াত আমাৰ ৰেঞ্জ অফিচৰ পৰা যে গাড়ী ওলালে সিহঁতে ইনফৰমেশ্যন দি গাড়ী এনেকা জব্দ কৰিব নোপোৱা হৈ যায় এনেকৈ কি কিমানমান হ'ব চিগুন আপোনাৰ 60 মান হ'ব 60 কেবি এনেকুৱা হ'ব বজাৰৰ মূল্য কিমানমান হ'ব বজাৰৰ মূল্য 45 বা 50,000 এইমতে হ'ব Kironi pen mohanteron Karbiang Long Live MP kilik nangte bok bom apor hut racharia songa tu mithanga songa jakong kachepang tangpon henlo mithanga songa phan ali ke donailu bonta phuluni constituency long congress asong hijanang bong kachitonte alam nangki klang roka jok congress racharia songa phan kiwangji MP kilik hut ke memide ji angringsi nangklang bomlu lason si ke damtang chitini phai phor ni kang sam phor phai pli apor malom phuluni constituency alu congress asong atum angbong kachitonte puthak congress asong pen phirang kyamai kangni kedobom phuluni congress along ke japon abangphu dorsing singnar aning ke hang alingsi ke claim pona jok congress asong along ke claim kidam penanga naka siksak nang dokok rupusi phirang kyamai long pen pangdak pon la phirang kyamai ke phanang ka olam the bangla pulo nilitum phuluni long jitu non leadership itu nang keja nang jalina bang nilitum ining kang samsia joini nilitum pinis tambe la nilitum hoy nili vice president ahin pens tambe nilitum kherang pia mai kang ya thegila pulo ini kang samsia dim ke lapulo je wana bosor ne kwana ninkan pene nilitum phuluni mondol committee sengdet pene nilitum non executive mondol kang pilang phulunia long nilitum polling session 20 do anta nilitum full pleasure not that committee seng sipin kidam tangani phulunia long congress asong sonjiteron ke japon hut ke claim kidam me pik athelang like nonalang likai chot lapukali alang li sarbura ahut pensi phulunia long abangki ke japon la non phulunia long congress oi nang ki khibom bage dorsing singnar sinang khibom kisuman alidar athe udam polote sonjiteron azad noi dake apodin mesi dake ki khitang phuluni constituency ke phuluni ara na credit do mati sonjiteron bhanke ta sonjiteron mani ang sam abang siki ong pulo so joy ni lo se hok lo la si ning kang sam si la jo di no na ki khibom congress long jo ni si
Kidam tang apo rahut phuluni constituency long pen Congress atum penangan avot chepalong pon. Sita nona teng keja mate darsing singnar akeja pona teng pen pulote MP kilik hodabang ke vote pak pharui si bak ansi long pon chodji puta phirangkia mai long pen ningje pon thu. 500 kali non iprang ke bang jong hela non MP election nang te bom lo MLA nang te bom lo pen non town committee ta election nang le bom po 500 pen adim bang ke mu 100 pen si alang long chodji la so teng a leadership du pulote ratum price 10% aning ke dog de tu si Lasi Sanjib Teron aphan dak phulunia long tang ni pon thu pen phuluni constituency long ke Congress hai thu vekji pusi phirangkia mai long pen ningje pon. Phuluni bendir chuna rongpi Karbeng long live. Pinia Adap Abirta ke lapuan si kang ton paniklo.